Shawng nnan e Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re, dai ni kalang mi bai, tsawra ai nu wa ni hte rau sha hkrum tsup let, Karai Kasang a mungga jawm myit yu nna, ahkaw ahkang bai hkam la lu ai majaw, chyeju dum ai. Zinli zindam a majaw anhte nawku Htingnu kaw n nawku lu wa ai shata 11 lai mat sai. Ndai shata gaw shata 12 ngu nna rai mat wa sai. Laning mi ladu hkrum wa mahka hkyingten ladaw hta, anhte hta byin ai mabyin masa ni gaw amyu myu re ai kata hta e, dai ni mung anhte kalang mi bai, aya ahkak, akyin akat, shagyeng shakat, jahkrit shama nga ai hkyingten ladaw ni anhte bai hkrum hkrang nga ga ai majaw, dai ni mung anhte Karai Kasang a mungga hpe kalang bai jawm myit yu let n-gun atsam jawm la ga, ngu nna saw mayu ai hku re. Myihtoi Hagi laika hta na daw kaji 3 daram hpe hti mayu ai. Myihtoi Hagi laika daw kaba 1, daw kaji 5 hta, dai re ai majaw, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa ning nga ai, tinang lam sumru yu mu. Daw kaba 2 daw kaji 4, 5 kahtap hti na, rai timung, Zerubabela e n-gun da ting u, nga nna Yehowa tsun ai. Yehosadok a kasha hkinjawng agyi Yawshua e n-gun da ting u, mung masha ni mahkra e n-gun da ting nna bungli galaw mu, nga nna Yehowa tsun ai. Kaning rai nme law, Egutu mung na pru wa nna, nye a Wenyi nanhte hte rau shanu nga yang, ngai nanhte hte tawn da ai ga shaka hte maren, ngai nanhte hte rau rai nga nngai, hkum hkrit myit, nga nna zaw nawng zaw wa up ai Yehowa tsun ai. Ndai myihtoi Hagi laika, daw kaba 2 sha rawng ai laika rai timung, myihtoi Hagi hku nna, Israela kashu kasha ni hpe tinang a lam myit yu, sawn yu nna, lam shagu hta magam bungli galaw let, nga pra asak hkrung na lam hpe shi tsun ai. Dai ni, anhte mung, anhte a lam kalang bai myit yu na aten du sai kun? Dai ni anhte a mabyin masa gaw amyu myu rai nga, nbung ntsa kaw wa mai ai shiga mung amyu myu rai nga, ndai kata hta anhte mung anhte a lam kalang bai myit yu na mai ai hpe tsun mayu ai hku re. Babilon mung de e bawng dung ai kaw nna, Hkanan mung de bai wa ai Israela kashu kasha ni hta labau kaw yu ai shaloi, pang masum re ai lam mu lu ai. BC 539 ning hta shawng nnan wa ai, ndai ni gaw Zerubabela hte Yawshua woi awn nna wa ai, Kuru hkawhkam a lakhtak e, ndai hpe e, 1 Hkawhkam labau daw kaba 36 hta anhte mu lu ai hku re. Lahkawng ngu na pang hpe gaw shaning 80 ning din ai hpang, Parsi hkawhkam Artakhere a aprat hkaw dung ai 7 ning, BC 458 ning daram hta Ezra woi awn let wa ai, Ezra laika hta ndai hpe anhte mu lu ai hku re. Nambat masum ngu na pang hpe gaw, ndai hte nau n na ai sha, hkaw dung ai 22 ning, hkawhkam Artakhere hkaw dung ai 22 ning, 15 ning din ai hpang, Nehemia woi awn ai hpung ni kalang mi bai wa ai lam hpe, Chyum laika hta anhte mu lu ai. Ndai myihtoi Hagi gaw yawng a shawng e bawng dung ai kaw nna, Hkanan mung de du wa ai Israela kashu kasha ni a lam hpe, ka da hpe, ndai kaw anhte mu lu ga ai. Rai nna, shanhte Htingnu hpe wa gram gaw gap hpang ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai gaw, hpyen ni, shanhte hpe e sharu shatsang ai majaw, magam bungli ni jahkring da ai hpe mung, ndai gaw anhte mu lu ai hku re. Dai majaw, nawku Htingnu hpe e woi gaw gap hkyen ai gaw, jahkrit shama ai lam, shagyeng shakat hkrum ai lam, law law re. Bawng dung ai kaw na du wa ai shanhte grai myit makun let du wa nna, bungli ni grai wa galaw ai rai timung, myi kaw nna bawng dung ai hte mung n lawm, nta sin nan nga ai ni hku nna, shanhte hpe sara ni n kam yen ya ai, ahkaw ahkang ni n kam jaw ai. Ning rai nna, dingbai dingra re ai lam law law a kata hta, shanhte gaw bungli ni gan hkring ai aten mung nga ai. Rai nna, grai shakut shaja ai majaw, ndai Htingnu gaw gap ai lam hpe, hpang e gaw bai shangut shakre lu ai lam hpe mu lu ai hku re. Ndai kata hta, shanhte a mabyin masa lam ni hpe e sumru yu nna, magam bungli galaw na hpe myihtoi Haggai ndai gaw shanhte hpe e hpaji jaw ai. I, dai re ai majaw, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa ning nga ai, tinang lam sumru yu mu. Ndai ga hpe, ndai shara sha tsun ai n re, hkawng sum lang, myihtoi Haggai gaw tsun ai, tinang magam bungli hpe sumru yu ra. Shanhte hta e bungli galaw tim, bungli n awng dang ai, ning re ai mabyin ni a majaw, shanhte hta e dagam dala hte dingnye lam hkrum ai lam ni, daw kaba 1 daw kaji 4 kaw na 6, 9 kaw na 11 lapran ni hta mung, ndai hpe mu lu ai. Dai majaw, Karai Kasang a nta hpe n shagreng ai sha, tinang a lam sha shakut ai, myit ai majaw, mam dang hkun hkai timung, dang shi dang sha lu ai da. Tsabyi ntsin tau 50 dang lu na myit timung, hkun daram sha lu ai. Tinggyeng lam tam ai majaw, shanhte hta e awng dang lam n lu ai. Dai majaw, tinang nan gaw maka ka ai hpun pyan nta hta rawng nga timung, Karai Kasang a nta katsi katsang naw rai nga yang, htuk ga ni? Dai majaw, tinang lam sumru yu mu, nga na myihtoi Haggai gaw ndai kaw tsun da hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, ndai laika hta myihtoi Haggai gaw, asak hkrung lam hta ru yak jam jau hkrum ai gaw, ningshawng tawn ai lam n jaw ai majaw re ngu nna, daw kaba 1, daw kaji 2 kaw na 15 lapran hta e shi ndai lam hpe sharin na, Israela masha ni hpe e shadum ai lam hpe mu lu ai. Dai ni, anhte mung anhte a lam hpe myit yu, sawn yu let, Israela kashu kasha ni hpe mung, myihtoi Haggai gaw ndai hku shadum ai re. Karai Kasang hpe ningshawng tawn ra gaw ningshawng n tawn ai, shanhte galaw ai majaw awng dang ai lam n lu ai. Dai majaw, daw kaba 2 kaw yu ai shaloi, Htingnu npawt nhpang gaw hpang ai kaw nna gaw, Karai Kasang shanhte hpe shaman ya ai lam hpe ndai kaw mu lu ai hku re. Le nawku Htingnu galaw na gaw raw rap, tinang a nta ni hpe shawng, shanhte galaw tinang a sumwang lamu ga ni hpe shawng wa maden nga rai jang, shanhte dai hkaw e dagam dala dingnye lam hkrum ai hpe tsun ai. Lam shagu hta, Karai Kasang a myit ra ai lam hpa rai nga ai, ngu ai hpe myit nna, Karai Kasang hpe shawng ningshawng tawn let, magam bungli galaw na lam hpe, ndai kaw, myihtoi Haggai, shanhte hpe shadum ai lam hpe mu lu ai. Lahkawng ngu na hta gaw, ndai kaw shi tsun ai, Zerubabela e n-gun ta ting u, Yehozadok a kasha hkinjawng agyi Yawshua e, n-gun da ting u. Mung masha ni mahkra e n-gun da ting na bungli galaw mu, nga nna Yehowa tsun ai. Daw 2 ngu na hta gaw, n-gun da ting na bungli galaw mu. Ndai myihtoi hagyi hku na Israela kashu kasha ni hpe e shi n-gun jaw ai. Yak hkak ai kata, manang ni a dingbai dingna, kawsi hpang gara hku hku ai. Ndai lapran hta rai timung, nawku htingnu gaw gap na gaw ahkyak ai. Ndai hpe shi tsun ai. Ziun bum na nawku htingnu, ndai aten na shanhte a kam ai makam hku gaw, Karai Kasang a grin nga ai lam, ndai gaw shanhte a matu ahkyak ai. Yerusalem nawku htingnu n greng jang, Karai Kasang mung dai kaw n du nga. Dai majaw shanhte hta e aya hkak ai lam law ai ngu nna, shanhte sawn la ai re. Dai majaw, nawku htingnu shing n rai, ga shaka matut mahkai lam n nga jang, shanhte mung n nga sai. Nawku htingnu n nga jang, shanhte mung n nga sai, ngu hku ndai ten hte shanhte myit la majaw, n-gun da ting na bungli galaw mu. Dai majaw, shanhte gaw hku hku hpang gara, kawsi hpang gara hkrum ai aten hta rai timung, makau grup yin nna shanhte hpe jahkrit shama, shagyeng sharat ai kata hta rai timung, mi tsun ai. Bungli hpang nna galaw ai shaloi, awng dang ai. Npawt hkridun jahkrat nna pyi 16 ning naw kabai da ai hpang she, shanhte ndai htingnu hpe matut galaw nna, Karai Kasang a chyeju hkam la lu ai hpe mu lu ai. Gade yak hkak ai, kyin dut ai, tsinyam tsindam kata hta rai timung, n-gun da ting nna bungli galaw nna ahkyak ai lam hta mung, ahkyak ai lam hpe mung, myihtoi Hagi ndai kaw shanhte hpe sharin ya ai hpe mu lu ai hku re. Daw 3 ngu na hta gaw, ngai nanhte hte rau rai nga nngai. Kaning rai nme law, Egutu mung na pru wa nna, nye a wenyi nanhte hte rau shanu nga yang, ngai nanhte hte tawn da ai ga shaka hte maren, ngai nanhte hte rau rai nga nngai. Hkum hkrit myit, nga nna zawnawng zawa up ai Yehowa tsun ai. Karai Kasang anhte hte rau re, Egutu mung na wa ai hkrun lam, ru yak ai, jam jau ai, grai law ai rai timung, Karai Kasang shanhte hte rau re ai shaloi, ndai lam mahkra hpe shanhte dang lu ai hte, Hkanan mung hpe angwi pyaw shang madu la ai. Moi, ji wa ni hte rau nga ai Karai Kasang, dai ni anhte hte rau nga ai. Shi a awng padang chyeju gaw dai ni mung anhte hpe jaw ya na re, ngu nna myihtoi Hagi shanhte hpe n-gun jaw ai lam, ndai gaw anhte mu lu ai hku re. Dai majaw, myihtoi Hagi hte e Zerubabela yan Yehoshadok ni gaw, ndai myihtoi Hagi a n-gun jaw ai ga, ndai hpe na la nna, shanhte shakut shaja na magam bungli galaw ai majaw, nawku Htingnu hpe mung gaw bai gram lajang gaw gap shangut la lu ai. Shanhte hta Karai Kasang jaw ya ai, nhpaw n ya re chyeju wunli mung htap nna hkam la lu ai lam hpe, ndai myihtoi Hagi laika hta e anhte mu lu ai hku re. Ya dai ni, ndai aten hta, anhte mung, anhte a lam kalang bai myit yu ra ai aten du sai kun? Zinli zindam a majaw anhte ru yak kyin dut ai hkrum ga ai. Ya ndai, lai wa sai February shata, shata mi tup, mung masa n sim n sa re ai majaw, anhte a kashu kasha ni lam ntsa de pru nna, tinang a myit ra ai lam hpe, gumshem hpyen asuya bai up na hpe n ra sharawng ai lam, n-gun madun let, tinang a myit ra ai lam hpe shapraw shadan dan ai lam galaw saga ai. lai wa sai ten hta, pawng shut ai, ngu na kun, ji wa ni mung kaja dik ai hku rai na sai, ngu na shanhte sawn nna galaw shut ai lapran ni, sadi n dung ai ni a majaw, anhte yak hkak ai, kyin dut ai, law law hkrum ga ai. Dai ni kalang mi bai, numdaw mi bai, anhte kaja ai hte n kaja ai, anhte a matu ngwipyaw kabu gara lam, awng padang lam hte, anhte a kashu kasha ni a shawng lam, simsa ngwipyaw lam hpe kalang bai myit yu nna, lata la nna ladaw, shen ginhka la nna ladaw, tinang a lam hpe bai sumru yu nna ladaw, dai ni bai du sai kun? Ndai hpe mung anhte kalang bai myit dum, myit yu mai ga ai, ngu nna saw mayu ai hku re. Anhte myit yu na lam masum, nanhte KBC ningbaw kaba mung shi tsun sai. Anhte a lam myit yu na, grau kaja lam hpe mung anhte naw myit yu mai ai. Dai hte maren, ndai lapran hta n-gun da ting nna bungli galaw na mung, dai ni anhte hta ra na re. Anhte galaw ra ai magam bungli hpe aten n kahprai kau ai sha, anhte jawm galaw lu na matu mung, dai ni anhte da ting ra na ga ai. Chyip makup hkyen lajang ra na ga ai. Ndai lam mung, dai ni anhte myit yu mai ai hku re. Anhte kashu kasha ni hpe ayu ada ngu sa na kun? Karai Kasang gaw anhte hpe e, dai ni mung, anhte hte rau nga nna, anhte hpe lam madun ai. Anhte hpe n-gun lagaw atsam chyeju jaw ya nga ai hpe mung, dai ni anhte n mai malap na ga ai, anhte myit dum na ga ai. Ndai aten kaja hpe lama bai shalai kau ai rai yang mung, ndai mung anhte a matu ahkaw ahkang kaja ginlut mat nna, grau nna anhte a matu mat mat nhpang tai na kun? Ndai gaw, dai ni anhte myit yu na lam rai nga. Esta laika daw kaba 3, 4 hta e, hkawhkam Ahasuru a aten ni, Agag masha Haman ngu wa, Israela kashu kasha ni hpe e mara tam ai. Dai majaw, Mordehkai hte hpawn Israela kashu kasha ni hpe sat kau lu na matu, shi bawnu shachai nna, hkawhkam Ahasuru kaw na shi hpe ahkaw ahkang jaw ya ai, dazik dawk na lachyawk, raw ya na ahkang aya ap ya hkrum hkra re ai re. Ning re ai aten hta, Esta hpe kawa di Mordehkai tsun ai ga, Esta laika daw kaba 4, daw kaji 13, 14 hta e. Dai rai nna, Mordehkai gaw Esta hpe, "Kaga Yuda masha ni a asak n lawt lu yang, nang hkawhkam tingnu e nga timung, lawt lu na zawn hkum nawn et. Ndai aten e nang atsin sha nga n yang gaw, kaga Yuda masha ni a matu lawt pru shara hku dam timung, nang hte na nwa nta masha ni gaw si na mara ai. Ndai aten ni ning re ai amu gun hpai lu na matu, nang hkawhkam jan tai lu ai, nawn shara nga ai n rai ni?" nga nna ga htang dat ai. Agag masha Haman a lata na lawt lu na matu, hkawhkam Ahasuru kaw shang na matu, Esta hpe shadut timung, Esta n gwi taw ai shaloi, kawa di Mordehkai Esta hpe tsun ai ga rai nga, "Nang hkawhkam htingnu e nga timung, lawt lu na zawn hkum nawn e. Ndai aten e nang atsin sha nga ai rai yang, kaga Yuda masha ni a matu lawt pru shara hku dam timung, nang hte na nwa nta masha ni gaw lawt lu na n re. Ndai ga wa, hkawhkam htingnu e nga timung, lawt na zawn shadu timung, lawt lam n hku ai mung anhte matu byin chye ai. Dai ni na mabyin masa kata hta, anhte a myit mang asak hkrung lam, makau grup yin na garu ai nsen hta, makau grup yin e byin nga ai laru hka leng kata hta, anhte mung anhte a pru lawt lam, anhte a lam hpe anhte matut nna sumru yu let, shawng lam de asak hkrung na, dai ni kalang bai jawm myit yu ga, anhte sasana magam bungli lam hpe mung bai jawm myit yu nna, grau kaja ai lam hta, dai Madu anhte hte rau rai nga let, dai Madu a sharawng awng ai lam hku nna shakut lu na ahkang, Karai Kasang gaw anhte hpe kalang bai jaw na re. Dai majaw, anhte lam sumru yu, anhte shawng lam hpe mung myit yu, dai ni, anhte makau grup yin na manawt dingsawt hta mung, anhte gaw kaja dik ai hku matut nna, hkawm sa asak hkrung lu hkra mung, anhte amyu sha a lam, anhte makam masham, nawku hpung a lam hpe anhte jawm sumru yu let, kaja dik ai lam jawm tam let, shawng lam de matut nna hkawm sa ga, ngu na, dai ni ndai mungga hte tun mi, karan kachyan n-gun jaw mayu re law. Yawng a ntsa e Karai Kasang kaw na hkum tsup ngwipyaw kabu gara chyeju tutnawng anga nga u ga. Daru magam hpung shingkang rau sadang, chyeju hte hpring nna moi prat aya prat agrin grau nga ai, hpa na madu asak chyu Karai Kasang anhte Wa e, Wa a mying tsang pya myit hte pya myit agrin grau nga u ga law. Dai ni chyoi pra ai ban sa laban chyi hta e, anhte Betela buga hpung nawku htingnu hta e, anhte rau nawku lu ga rai timung, online hku nna, Madu hpe nawku daw jau lu ga majaw mung Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai, Wa Karai Kasang anhte Wa e, anhte ra rawng gawng kya shut byin ai mara hpe mung Karai Kasang Wa, raw kau ya nna, anhte nawku daw jau ai lam mahkra hpe Karai Kasang Wa, anhte hpe shaman ya nna kabu gara let e, Madu hpe nawku daw jau lu na chyeju a hkaw ahkang mung anhte hpe shaman ya mi. Lai wa sai hpa mi tup da ai kabu gara ngwipyaw hkam ja let mungkan ga ntsa sa pya nga ahkying aten hta e, anhte galaw ra ai magam lam mahkra ntsa mung kabu gara let e galaw gun hpai lu ga ai majaw mung chyeju dum ai, Wa Karai Kasang anhte Wa e, dai ni chyoi pra ai ban sa ai laban chyi hta e, anhte rau sha nawku lu ga rai timung, Karai Kasang a shaman ya ai chyeju hta e, anhte hpe woi wan nga ai hpungwoi kanu kawa ni, sara sarama ni, yawng hkra ntsa mung kabu gara ngwipyaw hkam ja let, anhte buga hpung masha ni hpe woi wan tsin dum lu na shaman chyeju mung Wa matut nna jaw ya rit. Wa Karai Kasang anhte Wa e, anhte buga hpung masha ni yawng hkra mung, tinang dum nta nga let e Wa hpe nawku daw jau ai, akyu hpyi ai lamang mahkra ntsa Karai Kasang Wa, shaman ya chyeju hta e yawng hkra gaw, Wa Karai Kasang e, mungkan ga ntsa e, myi ru myi yak ai, myi hkri lit li ai lam ni hkrum hkra ga rai timung, Karai Kasang, awng sharawng hku nna tinang asak hkrung hkawm sa lam mahkra hpe Madu hpe kamsham let, du sa asak hkrung nga lu na chyeju a hkaw ahkang mung, anhte kaw dinghku shagu a nawku daw jau ai, akyu ra hpyi ai myit masin hkungga mahkra hpe mung Wa hkap la nna shaman ya mi. Kaw dinghku shagu dai galaw nga ai magam lam mahkra ntsa mung Karai Kasang Wa shaman ya nna, Madu a sasana lam a matu mung, tinang kaw dinghku a matu mung, myu hte mungdan a matu mung, kabu gara let e galaw gun hpai lu na atsam chyeju a hkaw ahkang mung, Wa matut nna shaman ya mi. Wa Karai Kasang anhte Wa e, KBC ginwang buga hta e magam gun nga ai hpungwoi kanu kawa ni yawng hkra ntsa mung, Karai Kasang awng sharawng hku nna Madu a sasana magam lam ni hta e, anhte buga hpung masha ni, anhte amyu sha ni hpe grau grau nna kamsham lam hte woi wan lu na atsam chyeju a hkaw ahkang mung, Wa matut nna shaman ya mi. Ya byin nga ai, ning rai mungkan ga na n pru n mai n shawm n gap ai, ning rai gasat gala ai lam mahkra ntsa mung Karai Kasang Wa anhte hpe matsan dum nna, yawng hkra gaw kabu gara ngwipyaw hkam ja chyeju, hkam la lu na chyeju a hkaw ahkang she Wa shaman ya mi. Myen mungdan hpe up hkang nga ai ningbaw ningla ni a myit masin gawng lawang mahkra ntsa mung, shinggyim nau na tsawra myit jaw ya nna, galai shai lu ai atsam chyeju a hkaw ahkang mung, Wa Karai Kasang shaman ya mi. Wa Karai Kasang anhte Wa e, dai magam bungli ni hta e, grau grau na awng dang wa lu na matu, dai ni shawa n-gun madun nga ni yawng hkra ntsa mung Karai Kasang Wa kaw na chyoi pra ai wenyi n-gun atsam jaw ya de e, grau grau nna awng dang ai bandung shadaw de e, du wa hkra, ning rai magam lam ni hte woi wan lu na atsam chyeju a hkaw ahkang mung, Wa matut nna shaman ya mi. Ning re hta e, nkau mi asak ap nawng sai, nkau mi rim hkrum ai, nkau mi hkala nba hkrum ai, shanhte ntsa mung Karai Kasang Wa kaw na, shalan shabyan ai ngwipyaw hkam jai chyeju hkam la let ntu hta e, sagung nga lu na chyeju a hkaw ahka mung wa matut nna shaman ya mi, ngu Wa gaw kyu hpyi ai. Wa Karai Kasang anhte Wa e, mungkan mungdan hku nna mung, anhte Myen mungdan hta byin hkum hka lam nga hkra hta e, shinggyim nau na tsawra myit hte matsan dum nna, shada e hparan ya lu na myit masin kraw lawang mahkra hta e Karai Kasang a chyoi pra ai wenyi, mungkan mungdan hpe up hkang ai ningbung nla ni a ntsa mung Karai Kasang wa jaw bang ya rit, Wa gaw e hpyi nem ai law. Wa Karai Kasang anhte Wa e, dai ni COVID-19 a majaw, anhte mungkan shinggyim masha ni yawng hkra gaw, Wa Karai Kasang e, myit ru myit tsang let e, nkau mi asak sum ai ni, machyi kaw hkrum ai ni law law rai nga ai. Rai timung, anhte gaw Wa a mada mara bau sin ai chyeju hta e, Wa yak hkak ai machyi makaw a na nhkya nhkrum let e Madu a chyeju hta sagung nga lu ga majaw mung, chyeju dum ai, matut nna mung, kabu gara let e Madu hpe nawku daw jau ai lam hpe anhte hpung shawa masha ni yawng hkra mung, kabu gara let e galaw la lu na chyeju a hkaw ahka mung, anhte hpe shaman ya mi, Wa gaw kyu hpyi ai. Wa Karai Kasang e, dai ni nan hte daw hta e, machyi makaw hkrum nna, tinang dum nta tsi hkawk tsi rung, shara shagu de nga nga ni a ntsa mung Karai Kasang Wa, ngwipyaw hkam jai chyeju hpe hkam la let e Madu hta kabu gara nga lu mu ga, asak apyat kaba wa sai, anhte kanu kawa ni yawng a ntsa mung ngwipyaw hkam jai chyeju hkam la let, anhte kashu kasha matu mara ni hpe galoi mung shaman ga tsun nna, anhte hpe lam woi lu na atsam chyeju a hkaw ahka mung, Wa matut nna shaman ya mi, Wa mada mara bau sin nga ya rit law. Wa Karai Kasang e, ya hkying dai ni daw hta e, jap ga yam ga galaw ai ni, yi sun magam gali galaw ai ni, hkunlam hkawm nga ai ni, yawng hkra ntsa mung kabu gara let hkawm sa hkawm wa nna, galaw ai magam lam mahkra ntsa mung kabu gara let e galaw gun hpai nna, yawng hkra mung, ngwipyaw simsa ai kabu gara awng dang ai shaman chyeju hpe hkam la let, Karai Kasang a mying ningsang hpe grau grau na shakawn shagrau let e Madu a matu mung ap nawng daw jau lu na chyeju mung, ning re hkunlam hkawm nga ai ni, jap ga yam ga galaw ai ni, yawng hkra ntsa mung Karai Kasang a shaman ai chyeju hkam la lu na hkaw ahka mung, Wa matut nna shaman ya mi. Wa Karai Kasang anhte Wa e, dai ni nan hte daw hta e, anhte hta n pru n mai n chyawm n gap ai, myighkri lit li hpa lam ni law law anhte a makau kaw ngai nga ai. Wa Karai Kasang e, ning re lam mahkra hpe mung Madu Yesu a mying sang de yen seng kau ya nna, anhte yawng hkra gaw myit sim myit sa ai kabu gara ngwipyaw hkam jai chyeju hkam la let e, Madu hta sagung nga lu na chyeju a hkaw ahkang she Wa shaman ya mi. Buga hpung hta galaw nga ai dap komiti ni, yawng hkra ntsa hta mung buga hpung hpe Karai Kasang awng sharawt kun nna, woi lagawn lu na, lam woi lu na atsam chyeju a hkaw ahka mung, Wa matut nna shaman ya mi. Dai ni Madu hpe nawku daw jau nga ai ten hta e, anhte na la na Karai Kasang mungga hpe htawn ya na, Madu a nchyang ya ma ntsa mung Wa shaman ya mi. Wa Karai Kasang anhte Wa e, anhte yawng hkra mung kabu gara ngwipyaw hkam ja let, dudem nan nhtoi shaning shata mahkra ntsa kabu gara let e, Karai Kasang anhte hpe tsan tawn da ai magam bungli mahkra ntsa grau grau na Karai Kasang awng sharawt kun nna, galaw gun hpai ap nawng let e, ndai mungkan hpe daw jau lu na chyeju a hkaw ahkang anhte hpe shaman ya mi ga, ngu, anhte hpe hkye la hkrang la ai dai Madu Yesu Hkristu a mying sang hte kam hpa let, akyu ra hpyi ap da ga ai grau htum ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Ngwipyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte a sagu ram wa kaba rai nga ai, dai Madu Yesu Hkristu kaw nna hkye la hkrang la lu ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan hpajang tawn da nhtawm, woi ji woi ji wa ni, ji wa ni hpe galoi noi htum mat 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 dai kaw na Madu a mungga nhtoi hte hkye shaw la nhtawm, dai ni du hkra anhte hpe galu kaba kunghpan wa shangun ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai shawng myit kaba hte, dai ni anhte hte rau nga na, anhte hpe lam madun ai, tutnawng anhte hpe makawp maga lanu lahku lam woi ai Chyoi pra ai Wenyi a lam madun lanawn kaw nna ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni Madu a man e rau sha nawku daw jau let, ndai mungkan ni hpe madat hkam la nga ai Madu tsawra kashu kasha ni, anhte langai hkyen langai ntsa e mung, anhte Bethel buga hpung masha ji nban yawng hte hte, myu wunpawng sha ni yawng a ntsa e mung, dai chyeju ni ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingrin rau anga nga ya shangun myit ga law. Amen.